Sabong tea karabasa. Straight from the garden. Meron pang gulay. Straight from the garden. May ampalaya pa ako. Talbos ng puros gulay-gulay. Healthy diet. Ayan po tayo. Maggugulay ako. Lagyan ko ng hipon. Naimas ti dinengdeng. Straight from the garden. Agkakanat nga nateng. Adat ti ugot ti kamote. Ugot ti saloyot. Ugot ti kalkalonay. Tapos sabong ti karabasa. Dapat ti bulong pariyak nga naalak di garden ko. Ugot ti kamote. Agdinangdang tayo kakabsat. Tapos aje rangaw ti nagana atoy ampalaya inlambong ko ta inuman mayat nga gawing ti aramidan nga ti yan gulay-gulay po tayo.